Kapten kita pakai baju merah, guys. Kapten kita hari ini Ivan. Kakak wae sini balengnya sting. Wae minow. Oh, jadi jembatan sana nah, jembatan sana hancur. Nah, Iqbal nah. Nah, penunggu laut nah, ini penunggu laut. Ini kapten kita hari ini nah. Ayo ini suruh. Garang. Papa nih jadi. Kena duduk ya, duduk. Ayo Bal, semangat Bal. Oh, di sana ada pondokan jualan. Memang disewakan nggak? Tuh, kau aja, mana anda? Dulu di bawah sini. Jalanan. Jalanan apanya? Mancing. Mancing. Di tangannya berumput dia. Hah? Rumput tuh nah. Namun. Ikna. Nah, ayo Bal, olahraga pagi. Gak ombaknya. Ombaknya dari mana jauh? Ombaknya. Udah lagi lah. Anginnya kencang, jangan teduh ikan kami dulu nah, jangan teduh pada bamin lah. Di tiang lampung, di tiang itu nah. Kami mana yuk? Tenang nih lah. Tapi teduh. Ini bilangnya kencang nih kan di situ tuh arusnya deras iwak bisa ada mau ya. Jangan dulu parah. Kait kawat kan kali. Menawak. Upaya. Enak kena awat. Makanya. Kena jangan umpet lah. Ya. Kena jangan umpet naur aja. Ya mana saya pinjam ya. Bulik, dengan di tanah hujan, dengan di hujan.
Pak nih. Aduh, latihnya. Larut lah. Mabuk ah. Ya. Mabuk. Kita nggak boleh manggil lumba-lumba. Sambil jalan. Lampar. Ini dulu. Ada lagi lapas dah. Lapas. Lapas. Anu. Tariknya. Aku ada yang menyisit juga. Nyalain ban, apa bang? Apa kau nyalain? Ada. Oh, gananya gitu. Oh. Ajar. Habis. Gananya. Pemula nih.
Oh, hijau. Wah, kenalnya emang kiri kah? Barakuda. Oh, barakuda. Nah, gancu ketiga bilang, kalinya. Oh, ini mangkat tuh, Mas. Aduh, ini apa? Kawa. Berdua ketiga. Enggak. Jangan beda dulu. Itu nah, ember ini nah. Ember. Awas, harus diam. Tutup ya. Lama nih. Tangkap buntutnya kau lah. Gila. Sini, nenek. Gancu ketiga belah. Ingat mau gancu. Jatuh kepalanya, Bang. Mati, kenanya menghambat. Aduh. Barakuda, guys. Oh, maju. Wah. Guys, barakuda. Mancing mania, mantap. Rotan, guys, rotan. Guys. Mati kayak ini hidup. Wah, ganal nih. Ang banyuam. Arpa ke belakang nyaman. Nah, anu pemancing pemula nih nah. Mancing pemula. Pertama kali ke laut, nah. Alhamdulillah. Ya. Barakuda. Wah, ada menit ya ke dalamnya tadi nah. Sampai kayunya itu lah, Pan. Dalamnya tuh. Situ, ah. Oh, insting malah.